Nikua Serekali ni Lolosi, mai ciqomi rawa tiko ena teveli ni veiqaravi ena Viti FM. Au vakatulou tu yani kei Viti raraba, matanitu e tolu, Burebasaga, Kubuna kei na Tovata. Serekali ni Lolosi qo, meu sereka mada me baleti Sikeli Soqo, Seuta Mailati, na ivakarevati ni yacana. Na tavea na nomu koro dina sara, mataqali o Coloi, ko dau cibitaka. Ko vasu ki Serea, ena mataqali ko Natusasa, se vasu ni qaqa, e sa nona itasiri, e kaukauwa dina ena nomu dra. 1984 e cadra mai kina na nomu matanisiga. Veitacini lewe ono, ko kena ikatolu kina. Ilaitia, Lati, Mesu kei Babi, o ratou mositi iko dina, ratou biu tu mai, drau sa liu yani kei Vereima. Tou se ka lalai sara, rau sa mai takali o rau na nodatou qase. Mositi kedatou tu, ia tou taura tu vakatagane. Ia oqo e sa baci mai ia vakayacora tale, o Ilai tamana, o rau na gone, keitou sa mai waqa vata tale. Dui tu na siga kei na kena ca. O cei e kila ni ko na mai kacivi tale ga, ni na mai kacivi tale ena 2024. Wainimata keimami kania tu ga na kakana e sa kana ca. Ko cakacaka ena rara ni waqavuka levu mai Nadi. Nomu bula na veiwali kei na veikauwaitaki. Tamata kece ga vei iko e sega ni dua e vulagi. Veimatatamata kece ga e sega e dua e vakuai. Nomu sui ni sarisari ko laki ucuna mai Bucalevu ra. Peni na wati, mo drau mai veitauraki ena loma ni 10 na yabaki vakacaca. Ko sega ni tatau se bau vakamoce mada ga vua, isa tamana, na uto i tinai Lati, ko bau vorolaka sara ga vakaca. Setariki ni tugana lotu ga na nona lolosi. Sobo Latileta ni tagi lagalaga voli. Veika lelevu lalai ko dau vakamenemenei rau kina na nomu rosi. E sega na iqi ni volavola me na qai toqa vakaoti. O sadrigi na tamata ena siga ni nomu talaci. Na yalomu wale ga e soqoni ira vata yani. Na katakata ni siga e sega ni dua e bau vuki tani. Ni ra via mai raica wale ga na kena maroroi na yagomu tamai Lati. Voqa tu na domo i nomu gone yalewa ena ibulubulu mai Balawa. Tamana, bau rai mai, meu raici koya tale mada. Sa na mai lala toka na nomu idabedabe vakatama. Isa, na mosi ya e kila ga na Kalou o Tamada. Nomu ivakarau ni bula e sa mai balolo tu ga ni vakanananu vei ira na nomu itokani, veitinani kei ira na wekamu. Dau macala tu ni nomu vosa ni nomu iyau o ira na wekamu. Ena taura toka na gauna mo na qai takali tani mai ena neimami vakanananu. Moce taciqu, moce toka ra vakalada. Sa neimami masu me na dua na nomu tikina ena vanua e sa vakarautaka o Tamada. Qai loloma yani vei ira na sa liu taumada, ka vakabibi ga vei nana kei tata. Moce tamai noqu yaca. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai ena mataka vinaka nikua, vakaciri loloma dina na veitalatala oya ena siga vinaka edaidai. Kua ni guilecava na nomu serekali, vola qai email taka ga mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Namaka tale tiko ni mataka veimama ni 9 ena nodaru iwase ni gauna.